Taku rāhui noho ki te kāinga. Ko tōku ruma tēnei, ka mātakitaki kiriata noa iho, nā te mea, kāore he mahi māku, he hōhā kē. Ko tōku wāhi noho tēnei, he wāhi kore pai ki ahau, nā te mea, kāore he mahi māku, he hōhā kē. Ko te ruma o tōku tungāne tēnei, tino hōhā ia, ka tākaro ia ki ōna waea pūkoro me ōna PS4. Ko te ruma o Māmā rāua ko Pāpā tēnei, He pai tēnei ruma ki au nā te mea ka taea e au te kōrero pono mō tāku tungāne. Engari, koinei tōku wāhi tino pai, ko te kihini. He wāhi pai nā te mea ka taea e au te kai. Koinei tōku rāhui noho kāinga. Nō reira, kia ora pai koutou, pō mārie.